ӝытэн! Студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Нырысь ик валэктом, малы Глазов ёросысь Тани гуртын 20 ар ини возьмало выль нылпи сад. Кутскем призывъя чакланъёс но выльдӥськонъёс сярысь тодӥз Александр Бекузин. Надежда Николаева тодматскиз «Наследники» премиен но Корепанов-Камскийлэн стипендиеныз пусъем пиналъёсын. Чидатэк возьмало выль нылпи сад. Глазов ёросысь Тани гуртын улӥсьёс выль юртэз витё ини 1990-тӥ арысен. Ӵапак со аръёсы пуктыны кутскемын вал нырысетӥзэ нылпи садэз. Ӧз пӧрмы, кутскем уж ӝыныё ик кылиз. Табере вылез юрт ӝутӥське. Лэсьтӥськисьёс кылзэс сёто: гуртоослы выль арлы бадӟым кузьым дась луоз. Нылпи садын чус, пиналъёс кӧлыны дасясько. Ческыт уйвӧтъёс мед лыктозы шуыса, выжыкылъёсты син азязы пукто. Принцесса была в своём замке, там был дракон, там рыцарь, но не смог, испугался сначала дракона. Вот, а он забрал к себе в замок грязный. А потом рыцарь пришёл, не испугался, взял другой меч, вот, и содрал у него три головы. Спас принцессу и пошёл её во дворец. Лиза аспӧртэмлыко дворецез кадь син азяз пуктэ выль нылпи садэз но. Мукет 78 пиналъёсын ӵош чидатэк возьма выль юртэз. Али валамон, ушъяськыны номыр ин. 75-тӥ арын ӝутэм нылпи садлэн оло проектэз но ӧй вал, сое ас кужмыныз совхоз ӝутӥз. Муӝолэз ӧвӧл, омыр уг пӧръя, соин ик туж мускыт. Пиналъёс но ӵем висё. Со сяна, улӥкуръёс сисьмемын, вышня кырскемын. Вӧлдэтъёс улысь борддор но куашканы кутскемын. А это вот это так крошится, рушится уже стена, всё. Оконные блоки уже держатся только пенкой, вот той стороны, всё запенено. Озьы ке но нылпи сад тыраз, кемалась ӧвӧл ватсаса группа усьтӥзы. Табере ӧвӧл крезьгуро но спортзалзы. 90-тӥ аръёсы Глазовский нимаськись совхоз, али со ӧвӧл ни, ас кужыменыз 140 пиналлы чаклам выль нылпи сад ӝутыны кутскиз вал. Отчы же милям и котлован вырытый вал, и сваос но мар жугылэм ни вал. Пуктыны кутскизы ни, и как раз перестройка кутскиз, асьсэос тодӥськоды ведь, и калленын сваоссэ но лушканы кутскимы, всё ваньзэ разобрали, и тӥни татчыозь. Со бӧрсьы кивалтӥсьёслы одӥг гинэ курон вал: кулэ нылпи сад. Егитъёс гуртэ кылё, нылпиос вордӥсько. Татысь ФАПлэн чакламъёсызъя, арлы быдэ гурт ог дасо нуноослы узырме. Кылсярысь, ёросысь покчи классъёсын дышетскисьёсты басьтоно ке, Штани гуртын соос тужгес но трос, 40 мурт. Куронэз кылӥзы, кылем арын нылпи сад пуктыны кутскизы. Для ребят будут такие созданы условия, не хуже, чем в городе, может, даже лучше. Потому что больно смотреть на наших ребятишек, что у них нет возможности спортом заниматься, нет своего спортивного зала. Представляете, вот они в группах, небольших группах проводят уроки физкультуры. Нош табере 100 квадрат метр пала крезьгуро зал но спортзал. Одӥг гинэ сюлмаськон: сад 80 пиналлы чакламын, нош кулэ 120. Но кивалтӥсьёс шуо, солы но туж шумпотӥськом. Инты бадӟым бере, тырытом ваньзэс. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерысьтымы гуртоос азе йӧл поттонэз йылэтыны ужпум пуктэмын. Асьме дорын поттэм продукцилы кулэяськонэз лыдэ басьтыса, азинтоно переработкаез. Удыс али вань луонлыкъёссэ уг куты. Йӧлэз поттон удысын йылтыны но йылтыны кулэ на. Малы ке шуоно, асьмелэн, тани шуом, переработкамы, со али быгатэ на, али ужа на 70% своих возможностей. То есть соос быгатозы на ещё, ми 30 процентлы йылтӥм на ке йӧл, асьмелэн ик заводъёсмы йылтытэк кыӵе ке но выль оборудованиен быгатозы на поттыны выль продукция, кудзэ сьӧрло вузаны быгатом. Туннэ шаерысьтымы гурт предприятиос йӧллы кулэяськонэз 140 процентлы быдэсто. Асьме дорын поттэм продукция умой кошке палэнэ но. Санкциослы луыса, тросэз улосъёс шаерысьтымы предприятиосын кусыпъёс тупатӥзы. Мукет кунъёсы элькунысьтымы тросэн кошко сыръёс но нӧкы вӧй. Элькунмы озьы ик быгатоз кеч йӧлэз вузаны. Та удыс али азинскон сюрес вылын. Калык контроль вузкаронниосын. Кунгож сьӧрысь тросэнгес вуо вал сыръёс, соин соослы нимысьтыз саклык. Озьы ик калык чакласьёс, Кун Кенешысь депутатъёс, вузкаронъя министерствоысь ӧнерчиос эскеро дунъёсты. Соос огъя Приволжск федерал округез басьтоно ке, огкадь возисько. Соин ӵош вань дуно вузъёс но. Кун Кенешысь агропромогетъя, музъем кусыпъёсъя но инкуазез утёнъя ӧрилэн кивалтӥсез Владимир Варламов пусйиз: палэнысь ваем чорыг дуно усе. Со интые яке дорамы будэтэмзэ, яке сӥль басьтыны луоно. Нош оглом янгышъёс шараямын ӧвӧл, но чаклан-эскерон уж азьланяз но ортчылоз. Укмыс толэзь куспын шаерысь сюресъёс вылын 180 адями быриз. Сӥзьыл вуыса лыдпус йылэ гинэ, ивортӥз ГИБДД-лэн управлениезлэн кивалтӥсез Альберт Галимов. Куарусёнэ шаерысьтымы сюресъёс вылын 26 адями быриз, нош коньывуонэ ини тямыс мурт. Та толэзе быремъёсын авариос ваньмыз ик пеймыт куазь дыръя луэмын. Со сяна, кышкытлык кылдытэ сӥзьыл куазьлэн керӟегъяськемез, ялымы я зор усе. ГИБДД-лэн кивалтӥсез водительёсты саклыксэс будэтон сярысь куронэн вазиськиз. Воткакарысь ньыль пиналъёс кунпуш ужъёсъя министерстволэсь данъетъёссэ басьтозы. Со сярысь пуктэт гожтэмын министрен Владимир Колокольцевен. Тодады вайтом, ньыль дышетскисьёс ивортӥзы нылашез виемез адӟемзы сярысь. Со ивор юрттӥз йырбыттӥсез ӝегатыны. Ӵуказе дорамы вуозы уголовной розыскъя департаментысь ӧнерчиос. Соос сӥлы карозы дышетскисьёсты кунпуш ужъёсъя министерстволэн данъетъёсыныз. Тужгес но тазалыко призывникъёс Камбарка ёросын. Отын эскерем егитъёс пӧлысь 70 процентлэсь ятырез армилы тупамон лыдъямын. Шаеръя та лыдпус 65 процент гинэ пусъемын. Таӵе йылпумъянъёс лэсьто элькунысь ожгар комиссариатын тулыс армие басьтон вакытлы. Коньывуон толэзе кутскем призывъя чакланъёс но выльдӥськонъёс сярысь Александр Бекузин. Берло вить ар ӵоже Россия солдатлэн вылтусыз, со сярысь сюлмаськонъёс шӧдскымон воштӥськемын. Арлы быдэ сямен дӥсь выльдӥське, туэ но изьыос мукетгес, совето вакытысьгес воштӥз вылез. Сюрес вылэ кӧс сиёнэн келям сяна, тулысысен ини призывникъёслы мисьтаськон-мычиськон арбериосын сумка но сёто. Пинь сузян щётка но паста, пӧртэм мисьтаськон арбериос сяна, отчы дезодорант но пыртэмын. Россия армиын служба нуонлэн ӟечлыкез но умой пала воштӥське, шуо ожгар комиссариатын. Сое умой возьматэ вылӥ образование басьтэм егитъёслэн армие мынэмзы. Многие признают, что высшее образование — это серьёзная вещь, и из таких ребят, как правило, делают командиров отделений, специалистов узкопрофильных и сложных специальностей, то есть востребовано очень. Призывникъёслэн тазалыксыя ке, 65 процентэз армие мыныны ярасен лыдъяське, со нырысь ик куд-ог висёнъёсты аналтэмен. Кылсярысь, азьло кыкетӥ степеньё плоскостопиен, тӥяськем лыэз бурмытон вылысь корт понэмын ке, сыӵеосты армие уг келяло вал. Али та шекъёсын, висёнъёсын ожгар службаез ортчыны лэземын ини. Но эмчиос пусъё, туэ армие мыныны егитъёс асьсэос мылкыдзэс верало. Висисьёс сокем трос ӧвӧл. Тазьы тани кин йырыз шуккиськемын вал. Вот, если вань ке тани кыӵе ке но висёнъёссы, кельтӥськонмы соосыз ум басьтӥське. Кин тани лемтэй куртчем, всякий висёнъёс передаваться кариськем, соосыз тоже ум басьтӥське. Ну, кудӥз тани могавол, вераськемзы начаргес, соосыз но ум басьтӥське. А так соослэн мынэмзы потэ туэ армие. Оглом сӥзьыл кампания ӵоже 8000 пала егит пиос эмкомиссия пыр ортчозы. Соос пӧлысь ог 1700-зэ гинэ армие басьтозы. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вуоно арысен егит дышетӥсьёс коньдонэн ватсэт басьтозы. Толшорысен дышетон удысын полномочиосты пыӵатон сярысь катӵектос улонэ пыӵаны кутскоз. Соя педагогикая вылӥ дышетсконниосты йылпумъям егитъёслы одӥг пол чаклам коньдонэн юрттэт сётозы. Нырысетӥ араз егит дышетӥсь басьтоз 40 сюрс манет, кык ар ужамез бӧрсьы 60 сюрс, куинетӥ араз 80 сюрс манет. Чакламъёсъя, сыӵе коньдонэн юрттэт егитъёсты школаосы кыскыны луонлыкъёс кылдытоз. Крезьгуръя калык куспо Россия но элькун конкурсъёсын вормонъёс басьтэмъёссы сӥлы каризы Йӧскалык театрын. Крезьгуръя школаосын но колледжын дышетскись 12 пиналъёс «Наследники» премиен но Геннадий Корепанов-Камскийлэн стипендиеныз пусъемын. Соос пӧлын Ижкарысь, Глазовысь, Воткинскысь, Можгаысь, Дэри, Сьӧлта но Сюмси ёросъёсысь усточиос. Азьланьтоз Надежда Николаева. Анастасия Сапожникова понна нырысетӥ ӟечкыланъёс чузъясько. Туэ со «Наследники» премилэн лауреатэз луиз. Шуныт кылъёс матысь но яратоно адямиосызлэсь, анаезлэсь но атаезлэсь. Нылзэс ӟечкыланы Сапожниковъёс туннэ Алнашысь вуизы. Верало, Настяен туж данъясько. Кырӟа со садикысен ик ини. Пыр сцена вылын вал. Весь кырӟа вал. Дорын но весь кырӟа, ӵошен кырӟаськом дорын туж. А музыкалы тӥни татысен кутскиз. Нотаосыз ум тодӥське вал ай дорын. Татчы со ньылетӥ классын дышетскыны лыктӥз ни. Ижкарын Настя нырысь крезьгуръя школаын тодон-валан басьтӥз. Отын ик калык кырӟанъёсты быдэсъяны, кылбуръёс но гуръёс гожъяны кутскиз. Адӟем каре Геннадий Корепанов-Камскийлэсь. Вера, солэн кылдытэм ужъёсыз сюлэмзэ шунтыны быгато. Туэ нылаш крезьгуръя колледже дышетскыны пыриз. Мон дышетскисько домраен и кырӟасько фольклорен. Мыным туж кельше кырӟаны, турттӥсько кырӟаны «Айкай» кадь коллективын, ну, потэ мынам кырӟаме. «Наследники» премия но Геннадий Корепанов-Камский нимо стипендия Настялы сяна эшшо 11 нылпиослы сётэмын. Тросэзлэн вормонъёссы вань ини, таиз тужгес бадӟымез. Нылпиосынызы ӵош шумпотӥзы дышетӥсьёссы но. Нылпи ведь возьматэ, кӧня тани со дышетскиз, со ар куспын со туж будӥз. Шуом, ми тодӥськом, кыӵе со вал, и кыӵе али со йылпумъяса луиз, кыӵе уровене ӝутӥськиз, шуод ведь. И туж шумпотӥськом со понна, и стимул со луэ дышетскисьлы. Ӟечкыланъёсты бадӟым концерт воштӥз. Сое асьсэос пиналъёс дасязы. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Берпуметӥез ивортон. 26-тӥ коньывуонэ Россиын улӥсьёс часъёссэс тол дырлы воштозы. Нош Удмуртиын улӥсьёс уз. Тодады вайтом, Кун Думаысь Федерал Собранилэн депутатъёсыз быдэс кунэз весяклы тол дырлы выжтон сярысь катӵектос дасязы. Владимир Путин та ласянь федерал катэ воштонъёс пыртон сярысь указ юнматӥз. Соя Россиын 11 час поясъёс кылдытэмын. Озьы Москва но Екатеринбург вискын эшшо одӥг пояс кылдӥз. Со Москва дырлэсь 1 часлы бергес. Ӵапак отчы шеде Удмуртия. Солы луыса, Удмуртиын улӥсьёс стрелкаоссэс али сямен ик кельтозы. Таӵе иворъёс вуттӥзы тӥ понна йӧскалык редакциысь журналистъёс. Выльысь учке милемыз ӵуказе ӵукна. Пумиськытозь.